Assalamualaikum guys. Kali ini kita akan membuat slime dengan 4 bahan. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah warna. Kalian bisa pakai pewarna apa aja, tapi aku pakai warna biru. Terus yang kedua lempo final. Terus Lifebuoy, sabun atau sampo Lifebuoy, tapi aku pakai sabun Lifebuoy ya yang warnanya merah. Terus deterjen campur air. Kalian bisa pakai wadah tempatnya apa aja, tapi kalau bisa lebih banyak deterjennya ya. Terus wadah. Terus api pengaduk ya. Nah, langkah-langkah yang pertama adalah kita masukin dulu atau red glue-nya dulu. Kalian bisa pakai glue apa aja, tapi aku pakai lempo final ya. Tuangnya sedikit aja, jangan terlalu banyak. Kalian bisa pakai sesuai selera, tapi aku masih semua masih semua ya. Terus kita aduk-aduk. Terus kita kasih Lifebuoy-nya ini ya. Udah. Terus kita aduk-aduk. Terus sampai rata ya. Ini udah rata, baru udah kita tambahin warna sedikit aja, sedikit ya. Oh, itu kebanyakan ya, sedikit aja ya guys. Ini sudah banget kok. Ini suka sedikit, gak terlalu banyak. Aduk terus sampai merata, sampai tidak ada warna yang sendirian, karena itu berpengaruh dengan kebagusan slime dan tekstur slime-nya ya guys. Nah, yang terakhir kita tambahin dan campur airnya sedikit-sedikit aja ya. Terus campur terus ya sampai menggumpal ya. Kita tambahin terus.
udah menggumpal ya, tapi ini kayaknya kurang guys, sedikit aja, sedikit. Ini udah jadi guys, ini udah jadi. Maaf ya, tadi yang aku bilang itu nah itu guys, apa itu, airnya dulu yang keluar kan banyak ya. Nah ini sudah jadi. Ini slime yang tadi aku buat yang warnanya polos, ini slime yang aku buat sekarang. Nah aku mau campurin, caranya campurin gini terus ya. Bentar ya guys, maaf ya. Ini tadi ini aku campurin dengan yang tadi ya.